Selamat datang di Kamus Cuan. Apa kabar semuanya? Semoga semuanya dalam keadaan sehat dan tetap semangat. Ya, seperti biasa di siang hari kita akan membahas mengenai kripto. Tapi kali ini saya tidak membahas analisa teknikal ya. Saya akan memberikan tips dan trik untuk trading kripto ya. Ya, seperti di edisi-edisi sebelumnya sudah pernah saya sampaikan ya, sesuai dengan jurus Kamus Cuan, apabila candlenya berada di bawah EMA 10, EMA 20, dan EMA 50, sebaiknya dihindari karena itu masih downtrend. Bagi yang copet-copet mau, ya silakan, tapi resikonya cukup besar ya. Nah, semalam kan kripto saya lihat hijau semua ya. Kira-kira ada nggak teman-teman traders yang menggunakan kesempatan ini untuk taking profit ataupun untuk exit? Ada nggak? Coba silakan komen di kolom komentar ya. Nah, coba kita lihat apa yang tadi saya sampaikan itu betul nggak ya? Nah, sepanjang dia masih berada di bawah garis EMA 20, EMA 10, EMA 20, dan EMA 50, dia akan sideways cenderung turun ya. Nah, kalau dia pun naik, kita harus nunggu beberapa hari ke depan. Kalau dia bertahan, ya baru kita mulai entry. Kita nggak usah takut ketinggalan. Kalau sebuah kripto maupun sebuah saham itu serius mau naik, dia bulannya itu panjang. Paling cepat pun 1 bulan. Rata-rata sih 1,5 bulan, 2 bulan. Jadi kalau kita ketinggalan 1 minggu ya nggak masalah. Yang penting aman ya. Nah, seperti inilah dia naik kepentok di uptrend lainnya, ya dia turun kembali ya. Ini adalah Bitcoin loh, mbahnya loh. Nah, dan patokan kalau di kripto ya. Kalau di kripto itu paling gampang. Patokannya itu adalah di kripto mbahnya, yaitu Bitcoin. Kalau Bitcoin lagi malas naik, ya yang lain kalau naik pun itu adalah kenaikan sementara. Seharusnya gunakanlah kesempatan itu untuk taking profit ya, bagi yang sudah sempat beli ataupun yang nyangkut ya. Kalau misalnya dia naik pas sudah kena modal sajalah, kita keluar dulu, exit dulu ya. Karena itu adalah kenaikan sementara. Contoh ya, saya kasih lihat contoh yang kenaikan sementara terpantau oleh saya. Ini adalah CHZ ya. Ini dia sempat naik ya, naik sementara beberapa kali, turun lagi, naik, turun lagi. Karena apa? Embahnya masih malas naik. Jadi otomatis dia naik pun, dia paksa naik pun ya otomatis akan turun kembali. Nah, hari ini dia masih tertahan di EMA 20. Ya, mungkin nanti dia akan naik untuk retest EMA 10. Kalau tidak ada tenaga lagi, dia akan melanjutkan penurunan karena embahnya juga lagi terbatuk-batuk ya. Dia lagi batuk-batuk darah si mbahnya si Bitcoin. Matic juga sama ya, beberapa kali dia lawan arus, nah ya kan, kena resistennya turun lagi. Jadi ini kuncinya adalah di saat ada kripto yang naik melawan arus, itulah peluang kita untuk taking profit ataupun untuk exit. Nah, seperti XRP. Dia naik tinggi. Nah, ini siapa yang ada sempat taking profit? Karena saya sempat ada komen di Instagram ya, kalau nggak salah entah Instagram atau Twitternya si Angga ya. Saya bilang saatnya taking profit sebelum kempes. Kalau nggak salah pada saat candle ini. Nah, kalau teman-teman terbaca ada ikutan taking profit ya, saya ucapkan selamat ya. Kalau yang belum taking profit ya apa boleh buat ya kan. Karena channel Kamus Cuan ini masih belum terlalu berkembang ya, subscribernya pun masih sedikit. Jadi ya saya terpaksa komen di Twitter sama di Instagram yang mereka yang sudah besar-besar ya. Saya berharap ada teman-teman yang bisa membaca sehingga bisa ikutan taking profit ya, bisa cuan bareng. Tapi kalau yang nggak terbaca ya apa boleh buat. Nah, bagi yang ada terbaca silahkan komen di kolom komentar ya. Yang ada terbaca komen saya di kalau nggak salah Twitter atau Instagramnya Angga ya. Nah, oke, ini saya lanjut. Ini juga hampir sama ya, dia tertahan di EMA 20 ya, XRP ini. Ya, kalaupun dia berminat untuk naik ya hanya untuk retest EMA 150 dan EMA 10. Nah, setelah itu dia akan melanjutkan penurunan menuju ke EMA 50-nya lagi menjadi support dia yang berikutnya ya. Nah, jadi seperti itu ya tip and trick trading crypto. Kita perhatikan embah Bitcoinnya ya. Kalau si Bitcoinnya lagi malas-malas naik, apakah dia ada lagi sideways atau lagi turun, nah itu semua kripto akan mengikuti.
Jadi cara kita memilih adalah pilihlah yang melawan arus, tapi ingat nih hanya untuk trading singkat ya. Nah, pada saat dia lawan arus, dia tembus EMA 10, EMA 20, EMA 50. Ya, kita boleh ikutan ente tapi jangan banyak-banyak karena ini resikonya besar ya, karena pas dia lagi berlawanan arus dengan Bitcoin. Nah, ini kita beli ya pada saat dia terbang ya, jual bertahap juga boleh ya. Karena kita tidak tahu dia mau naik sampai berapa kan, kita kan bukan market maker. Nah, jadi itulah kesempatan kita untuk taking profit bagi yang ingin trading singkat ya, tapi ini memang beresiko. Nah, jadi kira-kira itulah tips and trick sederhana yang harus dipegang oleh trader, baik trader saham maupun trader kripto ya, itu sama saja ya. Ya, semoga pengalaman trading ini yang saya share ke teman-teman traders ini bisa bermanfaat. Apabila teman-teman traders ya ada pertanyaan ya bisa komen di kolom komentar, ataupun ya ada yang kurang jelas ataupun ada ide, kritik, saran untuk membangun channel Kamus Cuan ini ya silakan komen di kolom komentar ya. Dan di setiap postingan saya apabila terdapat minimal 100 komen ya, semua postingan saya baik itu short maupun video ya, kalau terkumpul 100 like dan 100 komen ya dari orang yang berbeda ya. Kalau yang udah replay itu kita kalau misalnya sudah tanya jawab itu yang hitung cuma satu ya, misalnya ada pertanyaan kan masuk ya saya jawab, mungkin ada chatting lagi yang itu yang dihitung tetap satu ya, karena saya nanti akan mengundinya itu dengan comment picker ya. Jadi comment picker itu tidak menilai dari yang replay, dari komen utama satu ID ya dia hitung satu ya. Jadi minimal terkumpul 100 komen dan 100 like, saya akan undi 10 orang ya, 10 teman-teman traders yang beruntung untuk mendapatkan 50.000 per orang. Boleh pilih apakah mau saya kirimkan berbentuk pulsa ataupun saya kirim ke aplikasi Dana teman-teman traders, karena saya menggunakan aplikasi Dana ya. Ini bukan pesan sponsor ya, karena saya menggunakan aplikasi Dana ya, sehingga saya bisa kirim melalui aplikasi Dana. Mau pilih pulsa pun ya bisa ya, saya transferkan pulsa ke nomor teman-teman traders. Jadi oke, cukup sampai di sini untuk edisi kali ini. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa pada edisi berikutnya. Salam tetap cuan. Terima kasih.